Uru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil na buigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriria gatigati wekari guri ria bantabati buigo imeya Uru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uru Superstores yego tokase enyumba ya Uru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwancho murigerera togo saba okwabera okobogo tanta na kweriogi Ekeonga Chinsa Ikomi ritukoria ijuma tariki 2 inchenga treni Nyaboga kamera torenere Wilfred Matundra naboigo abigerinya Karachira senchira yobo ikirano karibu sana eringu manyangana rariari agenderere kwanekiwa imena isiko ya Gusii goikira asama gacha manene yebunge umuchu Nairobi aso abwa sabari kwetwa mangana babekire chikambi cyabo chinsemo au karibu Ekeonga Chinsa Ikomi mwancho murigiri toko cha kanengana yogo ichania anene monono gwakwa okonene gochia sabararia na nyomba chioboraria ritukoria rero ekero murario mukoro boigo ochiete ngoma asa matuko amaega Leonard mambo mbotera asiri bogima bwaye Chinsa isato nusu asinya gitari ya Nairobi South ase konye agendrete konyora obobwene korengana ni familia yae nigo yateba buna mugaka Leonard ni gabere gakorwara korende nigo asiria obogima bwaye emambia ya rero korende to nyorenga mambotera ni gare gokora egepindi kyamanyekene buna je hu ni ngwana ase TV ya VOK nyuma etarachenjiwa na korokwa
KBC ekyo yakumete ase miaka 55 bonaiga. Hujambo mtazamaji, karibu tena katika masimulizi haya ya Je, huu ni ungwana? Mimi ni Leonard Mambo Mbotela. Mwanchi umurigire no gwakwa konne korwa gucha sabara ribonse korende ntuna Getembe TV na boigo Getembe FM twatumire engora gucha se family yo mogaka Leonard Mambo Mbotela tugusika bosio mwanchi umurigire egati ya barai na boigo abararia bakoroni go bagendrete gotuma engora yabo gucha se family yo ya omogaka wango igani go muraria oyo soyo kabiro muraria bugeta seni kegisa FM kaka Williams atandi oyo boigo manyakaine buna baba county atome ngora yae go chase family ina komotogi mogaka Leonard asatebete nigo arenke kiorokereria ekiya go sementa go chiuchia sabarari abange ne chinyo bachuburari imiense yetu ya Kenya totegerere engwana yae kaka mokusio minto asimwabeta na basubiri chinkoro kaka Williams atandi George Baba County 045 onkoro ku Baba County abantu abange mbali kumanya asenge nchomo nonene remo women rep Oswati Donya Doris Williams Aburi nero remo women rep Kisii County kento kiagera na chase na wono ko ba address ko bakwanira chinga kibune chiga na sengenjo bantu bonsi bagusimba matena nchenalenga se media kose twalenga se media twalenga batangazaji Donya alenga mutangazaji kaka alenga mutangazaji twasizio mugaka omunene sana asense yetu ya Kenya omwaka Leonard Mambo Mbotela ntubuna journalists I think tigangiriri bageri on behalf of Mama County Donya Doris ngiriri bagari abatangazaji baito bonsi bagusi nabo batache umete nabo bakomoni but abatache ase space maybe uneyega sumna nakwa na mangana but I know there's someone or there's somebody yuko kwa igule tofauti someone kusa somebody umuntu narororo boniga oigure bubesane kera igura mangana yanga omugako yega Leonard Mambo Mbotela ukure kosoptokira kurasobe ko wense so nchena hata itakwira chinga kichiga kwa niaba y'abatangazaji baito bonsi ibi imaita abande mbanyali bageri especially bali so acting mbanyole chinga kichabo chokorali amanganayo lakini nchena ali kuira on a personal capacity na Baba County na buna ndusia ko bintebe na omugako Leonard Mambo Mbotela bintakorera sense in terms of as a field yobutangazaji mwancho murigire togotigana na roboti rwa kaka tuske bosyo nigo bono omojumbe kwe constituency ya West Mogrango Moske Steven Mogaka mobunge bwebunge ya Manyata igotoka county area Embu aserieta zone negati komwenya omongina Grace Bosire Mose asegetigia kebirigo Central Studio ukona chinga kecho nigo Moske Mogaka abolia bagusi bonse gochamo bosio bobo chari bwe chibo mwaka bwe chirubere 2025 una ebisa kubinde kago kwana chinga kecho na boigo John Gitonga nere ni gari ira nako butebya bagusi beso kina Antwa Mount Kenya mbachiko bwate sia bagusi asobo chorio Ekasa kukio mugusi ikanye yake ntu yake bikuba na tubwatoyo tikatura evereria bandaba torore buna bagokora nto tanganania gekora borore tutanganaine eseye bunere yendembe go bakumuza guchinyuma ngakaitata abana butoko itogende ngora egekorera bono yu ayeto kono egekora umuntu ita atanganaine go chiali to tangaine
into baiso gwake kelele ikenge tiatuba bororo igiyakyo mwali ati ekureri tokobekete na babuliri abantu bamintegeso ky'omugusi tikatosoke tubwate ebibande asabara bali baitu batubwate ebibande tubwate abantu baitu chikadi tukire litukeria karori kobuga tuorokie nseye ngana into tubwate umubaro. Mimi nataka kusema kwa siasa, mimi mmesikia kule bunge mimi ndio chairman wa young members. Na huku already hapa kuna msichana anaitwa Irene Mayaka na nilimwambia nimekuja huku kwake, akaniambia yako Kisumu katika ile inaitwa Economic Forum, is a member of my team, akaniambia nimfikishie rambirambi huku. Na kuna wakati tulikuwa tumesema mlima isiguzwe, tukasema mlima isiguzwe, lakini kuna watu wanajaribu kuguza mlima. Na katika maneno ya kule mlima, mimi naona wa Kisii na watu ya mlima wako katika mahali moja. Nataka msikize kidogo hapa. Wakati tulikuwa kwa siasa ya 2022 kuna watu walijajaruka kutuliko na matunda ile mingi imeenda kwao. Sisi upande ya mlima tuliingia bila mkataba yoyote, tukasema tuna trust ule mzee ambaye anataka kuwa rais, hatutaandikiana kitu yoyote, tutaingia kama zizi na hekima na heshima yetu. Pia hii Kisii pia nikipima, mgaka utaniambia kama nimekosea, lakini nyinyi mlikuwa ile mrengo ingine ya kitendawili. Pia nyinyi mlikuwa mnasema wacha tujaribu, hakuna mkataba, akiingia tutakula matunda. Mwancho morigerera togoika ase county ya Kisii ni gari tukoria rere mambia rero eskuru ya Kisii comprehensive ejuba igemanyikaine una Kisii primary yakora obochori wa borokiwa obochori obwarawa ne kiumbikirigie chimbebe na boike korokwa use IEPC kwa kwana ne chinyomba choborari nigo mwalimu omonene weskuru ya James Bitunda ateba nigo baete aborokiwa ewike yamo yogokora chi campaign mambia rero baewa obwene bwabo wogochora abaraya bukorende goikara boniga ntochiko bwate na togende kote ngambara ibali babwa ase obochori obo. Samaria tango ku James Bitunda umwalimu wa Kisii Comprehensive School formerly the Kisii Primary. Rero ndubwate chikura cha abana school yane Kisii Primary bochora abaraya babo bazi kubara umwako yoiga egatoga children cabinet or children government. As a children government, do what the position nyingi sana, do what the president, you want to go chairman, do what the minister for education, minister for interior, minister for environment, captains, sports and ICT and many others. You got to karanga mbiato ngiri IEPC etu assist ya soba choli owega. Lero nijiko abagwaka nijiko mbaga ntebuya sana. Ide bajora barabarae asumako yoga 2025. Steve Maraga, a deputy at Kisii Comprehensive School. Pana watoka abana obwesibole bwabo bachora abarayi babo ende una umwalimu omona batebire nigo abana baegwe wiki engima yo campaign baete birasime ende bakaranga ngo obwene tukochorwa ase litukolia rero nigo twachaka Chinsa isato ando okora Chinsa isa na ibere ende tobae chinga gichingia chiogochora ende baadaye kuchakira Chinsa isa na ibere to tutwaro koralia kwa babu. My name is Nelson Mogere. I am in Kisii Comprehensive School. I'm in grade 9 West. The reason why we are doing this election is to help our studies, to help the teachers, to guide us to do our various activities. The second thing, we are voting so that to learn more about elections. Mwancho murea togoskabosio erigo kora kegima ebikorwa ebibe yogosarwa kumwana omunyaruka anene mono ase orogongoro itwa Kisii gosase chi county cheito ibere cha guse county ya Nyamira ne county ya Kisii nigo ebyombe bibere bitari bya serikali
Kerekia International Solidarity Foundation yekubwatirana na kerekia muungano Gender Forum batwarire ebikaro anene muno gusomia abantu korwa orogongoru igoro yebikoro ebibe ose amabe yogosara omwana omunyaruka gukwana ase bikare kipyo nigo baereire na goboria abagusi bonsi weso kiamo na gocha buna ligande erimo eriko kogera ebikoro ebyo yogosara omwana omunyaruka. My name is Ekeonga. I work with ISF based in Nairobi, and this week we've been around. We actually documenting the impact that we've made in the communities. We are all focused and really out to work together to end this vice, and as we celebrate this day, zero tolerance for FGM 2025. I'm really looking forward to the concerted efforts from every one of us so that together we can eradicate this vice that is quite harmful to our girls. Sometimes our attitude towards FGM is, it's not so bad. That is how mostly we feel. And that is why we are really not able to bring to fruition our fight against FGM. So we really need to ensure that we have the fight against FGM at our hearts. We go to schools, we feel like, let's talk about rape and defilement and wife beating. FGM is not that important. So what are the consequences? Then if now every individual in Kisii and Nyamira, Abagusi community, another community who are practicing FGM card, can be reached with this information, then creating awareness and advocacy, it also changes people's minds. I agree, we need to reach schools, and in the Ministry of Health, we also have school health programs. I know it's not very, very effective because at times we lack funds to move around, but the few schools we reach, we are able to give that information. So we need to do a lot, right from the policy, then strengthening our institutions. We were just talking here about professionals aiding the vice. That is in the Ministry of Health. Then you ask yourself, what is the Ministry of Labor doing? The enforcement agencies. Then when we come to community engagement, are we doing the most? Mwancho murigerera togo chigokorera Ekeonga Chinsa Ikomi nigo bono erikoro toto gose ase taro yaye ya magenderero orogongoro North Eastern nabo igo kurigereria amagendero ao ase ensemeyo ritukoria kanerero nigo muraibwense ari ase county area Isiolo erikoro toto nabo igo chinyomba chobo cherigorirense nabo igo chipara ase e county eyo kago kwana ase omocho Isiolo nigo muraibwense atebire nigo barache kwa gacha chinyomba chinyinge eriko konya abamenyi borogongoro nabo igo korubora chipara ao ase e county eyo chinga kechecho nigo muraibwense ateba eganga yaye no korigeria abasabense yetu ya Kenya chigasi anene mono ase obwagachi obwo wechinyomba cherigorirense. Na leo asubuhi nilikuwa nafanya inspection ya ile barabara inatoka Lamu, barabara itakuja Garissa, na hiyo barabara itakuja mpaka hapa Kulamawe. Mimi nataka biashara ya watu wa Isiolo, kutoka Isiolo tuunganishe Isiolo na Lamu, na tuunganishe Isiolo na Mandera, na tuunganishe Isiolo na Moyale, ndio Isiolo iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nimekuja hapa maneno ya affordable housing. Hapa tunajenga nyumba 200 ya kwanza na karibu inakuwa tayari. Na hizo nyumba 200 ya kwanza ambayo ikiwa tayari, tutaweka mpango ingine ya kujenga manyumba zaidi. Ili hapa Isiolo tuondoe matatizo ya slums na tuhakikishe ya kwamba watu wa Isiolo wanapata mambo yao ya mipango ya sawasawa, mupate makao na tupange ajira ya vijana wetu wa Isiolo County. Jambo la tatu. Mwancho murigerera gwikaraga abo nongo chigwikeria mwere we Ekeonga Chinsa Ikomi asenchera yo wenge korene ngoti ngayo mona yanda mange no chiko yanyora Chinsa ibere na Chinsa inyecho botuko bwarero no yo minto Haron ototo nyaingiri nchengatere Nyaboga magech kamere twarengenere Wilfred Matundra
Wilson Makori kura sensemeri yebimanyiriro nabo igo Abigail Nyanchama nero gendete kwenekia chibichana Mario ingo ikirachira senchira yoboikirana twakuganiri oborigeri buro byaso murobere gochikogo chirembeo murobere o vibes on vibes ochikoretwa na DJ Reels nabo igo murobere orio tera na mkate ogochikoretwa na mkate erioto chake kwarigania esabato mapema gose aso boikirana bye bye nabo igo twakuganirie esa weekend entoereru nesabatengia